Jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, mv dungx gamh nziex. Mv dungx gamh nziex naaic oix zuqc bungx hnyouv oc, oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, kaux Ziouv goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, dorh jienv mbuo, baav jienv mbuo. Mbuo yaac hoqc taux gorngv mv dungx namx hnyouv. Mv dungx namx hnyouv naaic oix zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, jorm hnyouv yiem namx hnyouv nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaiv mv daan njaaux taux mbuo oc. Naaiv yie njaaux liuz jiex daaih hnangv, yaac njaaux taux yie ganh ih zanc ih hnoi. Heuc mv dungx namx hnyouv yiem mienh, mv baac jorm hnyouv yiem Ziouv. Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv mv dungx mingh pien oc, oix zuqc yangh zaqc nyei, oix zuqc mangc dingc Yesu, hungx jienv Yesu mingh oc. Mv dungx mingh pien, mingh zaaix, mingh mbiaauc, oix zuqc mangc dingc Yesu, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yietc mou yietc setv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh, maiv dungx la'kuqv. Maiv dungx la'kuqv wuov joux waac naaic maaih leiz gorngv oix zuqc jangx jienv, oix zuqc jangx jienv Ziouv. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei mienh. Jangx jienv Ziouv mienh hnangv nor jangx oc. Ih hnoi hoqc taux oc, maiv dungx la'kuqv, oix zuqc jangx jienv. Maiv dungx la'kuqv, oix zuqc jangx jienv oc. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 yiemc mingh taux 19 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi jienv, yie doqc mbuo mangc jienv oc, fai mv zeiz nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv nyei. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 yiemc mingh taux 19 yiemc, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh ginv ninh mbuo nyei fingx mienh daaih. Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx bungx ndortv yietc diuh ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz, dongh yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo duqv nyanc beuv zoux biauv longx yiem jienv nyei ziangh hoc, meih mbuo ngongh guanh, ba'gi yungh guanh caux yungh guanh hiaangx jienv faaux, meih mbuo nyei jiem-nyaanh caux meih mbuo nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac camv jienv faaux wuov zanc, nziex meih mbuo nyei hnyouv zoux maux, la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei dorngx. Ziouv dorh meih mbuo jiex gamh nziex haic nyei domh deic-bung-huaang. Yiem wuov maaih naang-doqc caux 12 ndaangh, yaac benx deic-bung-haanz, maiv maaih wuom. Ninh bun wuom yiem la'bieiv ngaengc cuotv daaih bun meih mbuo hopv. Yiem wuov deic-bung-huaang ninh bun maa^naa meih mbuo nyanc, se dongh meih mbuo nyei ong-taaix maiv hiuv nyei ga'naaiv. Naaiv se weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix meih mbuo, bun meih mbuo nqa'haav hingv duqv longx. Oix zuqc faix fim, maiv dungx yiem hnyouv hnamv, yie ganh nyei qaqv, yie ganh nyei banh zeic bun yie hnangv naaiv butv zoih. Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih, weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux meih mbuo nyei ong-taaix houv jienv liepc nyei ngaengc waac hnangv ih hnoi nor. Ih hnoi yie oix hniev-hniev nyei kuinx meih mbuo. Se gorngv meih mbuo la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc baaix ganh dauh zienh nor, meih mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc mietc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, se daaih mangc muonc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo jangx jienv yaac zieqv duqv meih se yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix yie mbuo yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv. Se gorngv yie mbuo zieqv duqv meih, zieqv duqv meih zoux jiex daaih nyei sic, ih zanc zoux jienv nyei sic, caux nqa'haav oix zoux nyei sic. Ih zanc mv daan hnangv, corc yie mbuo zieqv duqv Ziouv, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, yie mbuo ziouc mv la'kuqv. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo haih ginv bungx hnyouv meih laengz nyei waac, ginv muangx meih hatc nyei waac, ginv zipv meih nyei zien doz-leiz, ginv simv nqoi zuiz, yaac ginv hitv mbuoqc meih nyei waac, muangx meih nyei waac. Tov bun yie mbuo maiv dungx la'kuqv meih, dongh yie mbuo, bun yie mbuo duqv longx nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, maaih camv nyei dongh yie mbuo duqv longx ziangh hoc yie mbuo la'kuqv meih, bun yie mbuo bangc kaux meih, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc nyei ziangh hoc. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, hemx yie mbuo, mborqv njaaux yie mbuo, longc Ziouv nyei waac orn yie mbuo hnyouv, dongh yie mbuo zoux horpc nyei jauv, yaac bun yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx, bun yie mbuo haih yienc, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun sienx Ziouv nyei mienh maaih hnyouv ngorc zien leiz, maaih hnyouv zorqv Ziouv nyei waac daaih zanx jienv ninh mbuo hnyouv, daaih zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, daaih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, yaac maaih hnyouv ziangh caux zoux ei Ziouv nyei za'eix yiem ninh mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo maaih ndongc haaix lauh. Diemv-diemv qiex yie mbuo maaih naaic yiem Ziouv bun daaih. Weic naaic bun yie mbuo hiuv duqv gorngv qiex nyei jaax-zinh. Tov Ziouv bun yie maaih cong-mengh doqc Ziouv nyei waac, Dongh yie mv bieqc hnyouv toux nyei wuov deix, tov Ziouv ganh koi dorh duqv haiz nyei mienh, mv gunv yiem naaiv fatv fai yiem wuov go nyei mienh, dongh ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac mienh, bun ninh mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei zien doz. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac ih hnoi oc, Zaangc Diex. Bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc weic bun mienh buatc Ziouv gauh nqaengc, buatc Ziouv gauh mengh, buatc Ziouv gauh cing, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem Nzamc Laengc Laatc Sou oc, da'betv zaang, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, oix zuqc jangx jienv. Oix zuqc jangx jienv oc, maiv dungx la'kuqv. Zien nor, mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo la'kuqv nyei. La'kuqv nyei oc, lengc jeiv nyei, mbuo duqv longx nyei ziangh hoc naaic mbuo la'kuqv Ziouv. Mv zuqc yie gorngv oc, mbuo maaih ziex dauh dongh mbuo ziangh jienv ziangh hoc, haaix nyungc longx nyei ziangh hoc, sin zaangc wangc siangx ziangh hoc, maaih camv nyei la'kuqv Ziouv. Mv baac dongh mbuo aav lamh daic nyei ziangh hoc fai mbuo nyei qiex maaih ziex nyungc mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, kouv naanc baengc fai ziex nyungc nor, mbuo se daaih zieqv duqv Ziouv. Yiem mbuo maengc naaic hnangv nor, mbuo la'kuqv ninh nyei en dongh mbuo duqv longx nyei ziangh hoc, la'kuqv Ziouv zoux jiex daaih nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux naaic camv gorx, maaih mienh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo laengz jienv, laengz jienv, laengz jienv, aav dangh ninh mbuo laengz liuz longx mingh hnangv ninh mbuo la'kuqv aengx nzuonx mingh baamz zuiz. Ging-Sou gorngv taux mv dungx la'kuqv. Maaih eix leiz gorngv oix zuqc jangx jienv. Oix zuqc jangx jienv. Maaih eix leiz gorngv oix zuqc zieqv duqv. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo jangx duqv nyei mv baac zieqv mv duqv. Ninh mbuo jangx duqv oc, zieqv mv duqv. Nyungc zeiv hnangv yie gorngv nor, mouz laanh mienh mbuo maaih domh mienh nyei mienh. Mbuo maaih die maaih maa nyei mienh wuov deix naaic, mbuo maaih haaix dauh gorngv yie la'kuqv nyei maa nyei die dongh haaix dauh oc? Mv maaih. Mv baac maaih camv nyei oc, ninh mbuo maaih domh mienh nyei, ninh mbuo jangx duqv ninh mbuo domh mienh dongh haaix dauh, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv ninh mbuo domh mienh nyei en-zingh se hnangv haaix nor. Weic naaiv oc, maaih camv nyei ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh nyei, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh se dongh ninh nyei en-zingh zoux ninh mbuo nyei maengc. Hnangv jang mbuo gorngv naaic, ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem ninh mbuo ziangh, yiem ninh mbuo zoux nyei. Mose ninh nzauh I^saa^laa^en Mienh la'kuqv Ziouv nyei en, ninh mbuo nzauh taux la'kuqv Ziouv nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh donv taux ninh mbuo oc. Ninh gorngv, Mose ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, nzauh heix meih mbuo duqv nyanc beuv, zoux biauv longx, zoux gong longx, maaih jiem nyaanh ga'naaiv camv jienv faaux, nziex meih mbuo nyei hnyouv zoux maux la'kuqv Ziouv. La'kuqv Ziouv nyei mienh ninh mbuo zoux maux. Ninh mbuo la'kuqv Ziouv oc, weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh heuc ninh nyei mienh mv dungx la'kuqv. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh nyei mienh mv zieqv duqv ninh nyei en-zingh, mv jangx taux ninh donv nyei waac, mv ei jienv ninh nyei lingc caux leiz caux ninh leiz-latc, ziouc hungh hec nyei bun ninh mbuo la'kuqv Ziouv, zieqv mv duqv Ziouv. Hungh hec nyei la'kuqv Ziouv nyei mienh oc, hnangv Mose gorngv nor, la'kuqv Ziouv nyei jaax-zinh naaic gengh hniev haic. La'kuqv Ziouv nyei mienh naaic, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo mingh zaangc zienh, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo zuqc mietc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo mangc Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang 19 yiemc. Weic naaiv ndongc naaiv cau fiem oc, heuc mbuo zuqc zaangc Ziouv, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. La'kuqv Tin-Hungh en-zingh, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo mingh zaangc zienh. Zienh se haaix nyungc dongh wuov bun gauh jienv Tin-Hungh bun taux ninh mbuo nyei maengc, se benx ninh mbuo nyei zienh. Weic naaiv mbuo mangc taux oc, yie sienx gorngv maaih camv nyei mbuo mv zeiz gorngv mbuo jangx mv duqv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo la'kuqv zieqv mv duqv Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei weic mbuo nyei maengc. La'kuqv Ziouv nyei en-zingh se benx yietc nyungc dongh wuov zuiz oc, bun taux mbuo hnangv I^saa^laa^en Mienh, mbuo buatc taux lorqc, zuqc mietc nzengc yiem deic-bung-huaang, weic zuqc ninh mbuo zieqv mv duqv en-zingh. Tin-Hungh dorh ninh mbuo wuov I^yipv zoux nouh nyei deic-bung cuotv oc, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv en-zingh, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daix nzengc yiem wuov deic-bung-huaang. Ziex nzunc dongh mbuo buangh zuqc domh sic, mbuo mv maaih dorngx kaux oc, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo tov Tin-Hungh tengx, mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo daux gaux, mbuo jangx taux Ziouv, mbuo mingh lorz Ziouv, mbuo zanc-zanc mv dingh liouh caux ninh gorngv waac. Mv baac Tin-Hungh yietv zorc mbuo longx, yietv bun mbuo duqv longx daaih oc. Mbuo longx liuz fai sic jiex liuz, maengc sung deix liuz, mbuo oc zoux haaix nyungc oc, dongh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh zanc-zanc deix, mbuo la'kuqv Tin-Hungh, zieqv mv duqv ninh nyei en-zingh. Mv jangx taux Ziouv nyei en-zingh, mv zieqv duqv ninh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Maaih mienh corc yiem hnyouv hnamv gorngv, hnangv Mose donv taux ninh gorngv, se yie mbuo ganh nyei qaqv, yie mbuo ganh nyei banh zeic hnangv naaiv nor bun yie mbuo butv zoih. Ninh mbuo la'kuqv gorngv oc, mbuo nyei Tin-Hungh bun mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih. I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh, mv baac ih zanc ninh mbuo taux Kaa^naa^an Deic-Bung, Tin-Hungh bun norm deic-bung ninh mbuo daaih, ninh mbuo benx, ninh mbuo maaih ziex nyungc oc, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo ganh banh zeic zoux daaih. Hnangv mbuo Iu-Mienh nor, mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih nor, Ih zanc mbuo maaih ziex nyungc nyei, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo gorngv naaic mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh banh zeic zoux daaih. Tov Tin-Hungh bun mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mv dungx la'kuqv ninh nyei en-zingh, dongh ninh donv nyei waac, ninh nyei lingc caux ninh nyei leiz bun taux mbuo nyei maengc, bun mbuo zanc-zanc jangx jienv Ziouv dongh haaix dauh, jangx jienv ninh zoux jiex daaih nyei, ih zanc zoux nyei, nqa'haav hingv zoux nyei yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv orqc, mbuo mangc muonc deix taux da'yietv jiex nyungc, maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Weic zuqc Ziouv dorh caux ceix fuqv bun I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Yie haih gorngv orqc, Tin-Hungh dongh dorh mbuo yiem mbuo nyei loh deic-bung, yiem lomc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Dongh zinh ndaangc mbuo zoux nouh nyei dorngx orqc, mbuo zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, mv baac Tin-Hungh dorh mbuo cuotv daaih. M'daaih hnangv I^yipv Deic-Bung nor, I^yipv nyei mienh yiem I^yipv Deic-Bung, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zoux nouh, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Ziouv dorh meih mbuo jiex gamh nziex haic nyei domh deic-bung-huaang. Yiem wuov maaih naang-doqc caux 12 ndaangh yaac benx deic-bung-haanz, maiv maaih wuom. Ninh bun wuom yiem la'bieiv cuotv daaih bun meih mbuo hopv. Yiem wuov deic-bung-huaang bun meih mbuo maaih maa^naa nyanc. Naaiv se weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix meih mbuo, weic bun mbuo nqa'haav hingv duqv longx. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 14 taux 16 yiemc, 6 zaang 12 yiemc. Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc naaic gengh saauv nzengc orqc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv mbuo sienx Yesu mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Tin-Hungh hnangv nor dorh mbuo cuotv yiem wuov lomc zaangc, yiem loh deic-bung orqc, cuotv dorh daaih longc taux mbuo nyei maengc ih hnoi nor. Tin-Hungh hnangv nor dorh mbuo yiem wuov loh deic-bung cuotv daaih orqc. Tin-Hungh hnangv nor dorh jienv mbuo bieqc sunx m'deix dorngx nor orqc, mbuo mv zuqc zoux nyungc orqc, janx zuov bun mbuo maaih nyanc. Yiem sunx naaic hnangv nor, bun wuom yiem la'bieiv cuotv daaih hnangv I^saa^laa^en Deic-Bung nor, bun mbuo duqv nyanc, bun mbuo duqv hopv yiem deic-bung-huaang. Yiem sunx mbuo duqv nyanc, mbuo duqv hopv. Taux naaiv daaih mbuo duqv gauh longx jiex. Mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo ndongc haaix mbuo zuqc mietc. Naaiv ninh gorngv zuqc mietc mv duqv njoux nyei mienh orqc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Zuqc mietc mienh mv duqv njoux orqc. Zoux haaix nyungc yie ndongc naaiv cau fiem taux mienh orqc? Weic zuqc naaiv orqc, Mose ninh gorngv orqc, Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx. Yiem mbuo nyei jiu-baang mienh, Tin-Hungh dorh mbuo cuotv loh deic-bung taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv sienx Yesu nyei mienh. Lengc jeiv sienx ninh nyei mienh mbuo gengh duqv fuqv longx gorx. Maaih haaix dauh haih mbeix duqv buatc gorngv mbuo niouv cie, duqv niouv cie niouv? Yiem mbuo deic-bung mbuo faix coc naaic, mbuo gox baan mienh naaic. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor zoux longx gorx bun mbuo. Mbuo duqv yiem nyei biauv mbiungc njunh njunh nyei ga'nyiec, mbuo mv zuqc nzauh gorngv maaih diemv wuom haih ndiepv zuqc mbuo nyei biauv. Zinh ndaangc maaih domh mbiungc njiec daaih, mbuo buatc nqaan tong biauv tong orqc, yiem mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mingh ndau lomc orqc, nzauh jienv nqimv baqv zuqc mbuo nyei zaux orqc. Ih zanc mbuo maaih ziex nyungc buangv nzengc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo corc haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Weic Ziouv dorh caux ceix fuqv mbuo Iu-Mienh yiem lomc, yiem mbong taux domh ziuh daaih. Yietc kang dorh jiex kang, dorh jiex kang, dorh mbuo bieqc sunx, dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun mbuo duqv nyanc duqv hopv. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih en ndongc naaiv longx, hnangv nor uix jienv mbuo orqc. Diev duqv wuov deix mbuo buatc lorqc, yiem sunx diev duqv wuov deix, zoux duqv sou jiex wuov deix duqv taux Meiv Guoqv deic-bung. Diev mv duqv wuov deix, zoux sou mv jiex wuov deix orqc, nzuonx loh deic-bung zuqc kouv. Mbuo Iu-Mienh orqc, Tin-Hungh bun mbuo yiem zaangc zienh, zaangc mienv, nzuonx daaih zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh, yiem hmuangx cuotv njang daaih, yiem mienv cuotv daaih zaangc Ziouv. Ih hnoi mbuo haih duqv haiz orqc ninh nyei waac mengh nyei bun taux mbuo. Mbuo corc hnangv naaiv haih ziangh gorngv mbuo mv hiuv Tin-Hungh en-zingh. Mose mbuox Tin-Hungh nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh orqc, oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yie dorh Mose nyei waac daaih kuinx taux mbuo. Hnangv Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh, yie dorh daaih mbuox taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Cross Point jiu-baang. Meih mbuo zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yie dorh ninh nyei waac daaih kuinx mbuo weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo Iu-Mienh, mbuo gengh oix zuqc faix fim, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maiv dungx la'kuqv ninh nyei en, jangx jienv Ziouv hnangv nor zoux jiex daaih. Yiem Laauh Guoqv orqc, maaih deix mbuo yiem naaiv deic-bung kouv gorx. Yie mbuo yiem hmuangv doic yiem Paa^maa Guoqv. Maaih deix mbuo yiem Taiv Guoqv nyei mienh. Tin-Hungh dorh mbuo taux Meiv Guoqv daaih, hnangv Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh deic-bung mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung, yiem wuov deic-bung haanz ziex nyungc dorngx dorh jienv mingh. Ih zanc mbuo haih mingh haih daaih, mbuo haih lorz ziex nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo maaih gong longx, mbuo maaih cie longx, mbuo maaih biauv longx, maaih zinh nyaanh. Mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih banh zeic, maaih qaqv haih zoux. Se gorngv mbuo haih zoux gong orqc, haaix dauh bun mbuo maaih qaqv, haaix dauh bun mbuo maaih qiex tauv? Haaix dauh bun mbuo haih yangh jauv, haaix dauh bun mbuo haih mangc duqv buatc, haih haiz, haih tauv qiex, haih nyanc? Mv maaih nyaah mun nyei mienh mv hiuv duqv laengz zingh taux Tin-Hungh bun ninh maaih nyaah haih nyanc. Mv maaih m'normh mun nyei mienh mv hiuv duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo haih haiz. Mv maaih zaux mun nyei mienh mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo haih yangh. Mv maaih hnyouv nyei baengc nyei mienh ninh mv hiuv duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo hnyouv haih cui nziaamv. Mv baac mbuo buatc camv nyei, weic ninh mbuo duqv longx, ninh mbuo la'kuqv. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, laaic duqv mbuo ganh nyei buoz, mbuo ganh nyei zaux zornc daaih. Haaix dauh bun mbuo maaih qiex maaih qaqv maaih qangx zoux gong cuotv liuz Tin-Hungh? Cuotv liuz Tin-Hungh nzie jienv mbuo, mbuo ganh yietc diemv qiex zungv mv maaih, yietc diemv qaqv yaac mv maaih. Corc mbuo mangc nor mbuo bangc dorh mienh butv baengc nyei mienh mbuo hiuv duqv oc. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv Ndaawitv Hungh nor oc. Ninh gorngv, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en zingh. Ndaawitv Hungh diex ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 103 da'nyeic yiemc ninh gorngv, Yie nyei hnyouv, mv zeiz meih nyei hnyouv. Yie nyei hnyouv oix zuqc ceng Ziouv, yaac mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Mv zeiz oc, maiv dungx la'kuqv yietc zungv en zingh. Maaih ziex dauh yiem mbuo nyei maengc yie sienx gorngv mbuo maaih nzunc baav mbuo zungv aav lamh daic haic, mbuo buangh zuqc baengc. Mbuo butv baengc fai mbuo buangh zuqc heiv sic. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih bun mbuo maaih maengc. Mv baac mbuo yietv longx deix mbuo aengx mingh doix-dekc Tin-Hungh. Yietv longx deix oc, mbuo aengx mingh doix-dekc Tin-Hungh. Mangc piex Tin-Hungh, mangc mv jiex Tin-Hungh yiem mbuo ziangh nyei, yiem mbuo zoux nyei. Mbuo nyei hnyouv ceng Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv, Ndaawitv aengx gorngv, ninh gorngv, Singx Nzung Sou 138 zaang da'yietv gorngv, O Ziouv aah! Yie longc nzengc hnyouv dor-ziec meih. Yie longc nzengc hnyouv ceng meih. Yie longc nzengc hnyouv fu-sux meih. Yie longc nzengc hnyouv buoqc zaangc meih. Janx nyei waac hnangv nor gorngv oc. Yie dorng jienv zuangx zienh nyei nza'hmien baaux nzung ceng meih. Ninh gorngv ninh dorng jienv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ceng Tin-Hungh. Yiem ninh ziangh nyei, yiem ninh zoux nyei, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh buatc ninh ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh nyei maengc. Ndaawitv Hungh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en ziouc ceng Tin-Hungh, dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv ceng Ziouv nyei fai? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Mbuo dor-ziec Tin-Hungh fai? Fai mbuo la'kuqv Ziouv nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc? Mbuo zoux nyei ziangh nyei oc biux mengh. Mbuo zoux nyei mbuo ziangh nyei oc biux mengh taux mbuo zieqv duqv Tin-Hungh fai mv zieqv duqv Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz jangx taux oc. Maaih mienh camv gorngv jangx duqv Tin-Hungh nyei, mv baac zieqv mv duqv Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei, zieqv mv duqv Tin-Hungh ih zanc zoux nyei, zieqv mv duqv Tin-Hungh zoux jienv mingh wuov douc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, heuc mv dungx la'kuqv Tin-Hungh mborqv njaaux jiex daaih nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih haaix dauh mv zuqc mborqv njaaux jiex? Mbuo hlo jienv mingh nor, mbuo mv nangc zuqc mborqv mi'aqv. Hnangv nyei fu'jueiv nor, faix nyei congx naaic ninh mbuo zuqc mborqv njaaux nyei. Mv baac ih zanc lauh daaih ninh mbuo hlo daaih mbuo gorngv njaaux duqv mi'aqv oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo buatc Tin-Hungh longc ziex nyungc mborqv njaaux mbuo. Maaih deix mborqv njaaux liuz corc mv muangx. Maiv dungx la'kuqv Ziouv mborqv njaaux jiex daaih nyei. Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh yiem wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx gu'nyuoz. Naaic yangh oc, 40 hnoi hnangv taux mi'aqv. Ninh mbuo yiem I^yipv mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung naaic 40 hnoi deix dorngx taux mi'aqv oc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, Tin-Hungh longc deix 40 hnyangx mborqv njaaux ninh mbuo, weic bun qangx ninh mbuo goiv yienc, bun qangx ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix mangc gaax ninh mbuo nyei hnyouv gengh goiv hnyouv guangc zuiz nyei fai. Ninh mbuo za'gengh gan longx Ziouv nyei leiz fai mv gan longx. Mose gorngv, Naaiv se weic meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix meih mbuo, bun meih mbuo nqa'haav hingv duqv longx. Mv deix mienh daic oc, ndongc naaiv camv, buangh zuqc ndongc naaiv kouv, mv baac weic bun fu'jueiv duqv longx, bun ninh mbuo zieqv duqv. Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang 16 yiemc. Tin-Hungh oix ninh mbuo yiem mbuo nyei hnyouv oix zuqc hiuv duqv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, mborqv njaaux mbuo hnangv die mborqv njaaux ninh nyei dorn nor. Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang da'hmz yiemc. Tin-Hungh longc haaix nyungc mborqv njaaux mbuo yiem mbuo nyei maengc? Maaih camv gorqv. Cuotv liuz mbuo deix baav naaic mbuo zuqc baengc daaih haih daic nyei fai orqc? Maaih mienh mv goiv yienc. Maaih mienh zuqc baengc haih daic nyei, longx daaih nor haih yienc nyei. Yie mv haih la'kuqv nyei youz. Nyei youz zinh ndaangc ninh, mbuo haaix dauh hiuv duqv ninh, ninh mingh buoqc zaangc naaic. Yie mbuo haaix dauh sienx Ziouv, ninh gorngv ninh sienx Ziouv. Yie mbuo mingh ziouc wuom nyei leiz, nyei youz ninh gorngv ninh ziouc wuom nyei leiz. Mingh buoqc zaangc naaic, yie mbuo ninh mv haaix oix mingh yaac mv haih fungc zoux weic zuqc yie mbuo mingh yietc zungv oix zuqc mingh. Mingh taux haaix dauh baaux nzung ceng Tin-Hungh, hei ceng, ninh ciepv jienv ninh buoz souv jienv nqa'haav nqaang. Yie mbuo heuc ninh duqv caux doic, duqv caux doic, ninh mv muangx. Nyei die souv jienv gaengh ndaangc, ninh gorngv ninh cuotv dangv ga'nyiec hnangv. Liemh mv haih fungc zoux bun ninh cuotv, mbengx jienv gaengh, ninh yaac mbengx jienv cuotv mingh. Wuov nzunc mbuo buatc hnangv nor oc, Tin-Hungh mborqv njaaux ndongc haaix kouv. Mienh ziex dauh zueiz jienv ndau lotv vaenh, yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh. Ninh ndaam mengh ninh gorngv ninh sienx oc, yietc zungv sienx, ninh ganh gorngv ninh sienx oc, zueiz jienv cie. Janx-waaic jiex ga'hlen oc, buonv bieqc naaic cie gu'nyuoz. Mienh nduov camv zueiz weih gormx nzengc ninh, ninh zueiz mbu'ndongx. Zoux haaix nyungc youc yunh zuqc zuqc ninh, mv zuqc zuqc wuov deix. Mbuo buatc nzuonx daaih hnangv nor zoux oc. Tin-Hungh mborqv njaaux nyei gong naaic mbuo buatc hnangv nor. Nzuonx daaih liuz haiz gorngv ninh hnangv nor haih daic nyei. Muonz naaic janx gorngv ninh haih daic nyei, haih bieqc cingx daaih. Yie mbuo yietc zungv yiem haaix dorngx gueic njiec daux gaux weic ninh, zoqc zoqc bun dauh mienh gengh gorngv kuv fienx mbuox ninh. Muonz naaic nziaauc domh mbiungc taux daaih, domh mouc taux daaih, torngv jienv cingx daaih mv haih dorh ninh mingh ganh norm dorngx. Ninh mbuo zueiz jienv diev jienv ninh mangc ganh haih daic nyei. Da'nyeic hnoi dorh jienv mingh taux wuov mingh zorqv ninh ndiux jienv wuov guinh jienv. Guinh jienv ninh ndiux jienv zorqv hlaang daaih ndoh jienv ninh guinh jienv weic zuqc ninh nziaamv mv haih mingh oc. Liuz mbuo nzuonx daaih mangc naaic gaax ninh, meix naaic gaax ninh, ih hnoi oc, corc meih qiex dangx ih hnoi, meih duqv caux Ziouv yiem nyei fai? Ninh gorngv ninh mv hiuv duqv. Haaix ninh gorngv naaic gaax zinh ndaangc oc, meih gorngv meih sienx Yesu, cingx gorngv meih gauh ziemx wuom nyei leiz. Ninh gorngv zinh ndaangc mienh zoux ninh zuotc jienv zoux hnangv. Ninh daic ninh mv hiuv duqv dingc gorngv ninh mingh tin-dorngh. Naaic gaax ninh oix hiuv nyei fai? Ninh gorngv hiuv nyei. Mbuox ninh sienx Tin-Hungh nor, mv haih gorngv waac, zungv mv haih nyiemc zuiz aqv. Haih gipv m'zing, haih hngaqv m'nqorngv hnangv. Mv baac ninh nzuonx taux biauv daaih, corc mbuo naaic gaax ninh oc, ninh yiem haaix sienx? Ninh gorngv ninh yiem San Jose sienx daaih. Tin-Hungh bun ninh aengx maaih qangx oc, ziangh i ziex caamx. Zinh ndaangc ninh haih yangh jauv coc ninh mv caux Tin-Hungh yangh, mv baac nqa'haav ninh gorngv ninh baaux nzung, liemh tauv qiex cuotv baac gorngv ninh baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh maengc gengh yienc nzengc deix caamx, zuov taux oc, yietc hnoi ninh qiex dangx nzuonx seix. Yie gorngv nyei eix leiz oc, Tin-Hungh nyei en oc, mborqv njaaux naaic. Nyei daaih gorngv, Ziouv aac, meih mborqv njaaux naaic, bun ninh zuqc deix haaix nyungc fai duqv meih nyei mborqv duqv naaiv hniev? Yie mv hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv oc, mv baac yie hiuv duqv nyei, zoux haaix nyungc ninh zuqc longc naaic hniev. Weic zuqc oc, maaih hnoi yie mangc jienv ninh, ninh gorngv mbuox yie, ninh haiz mienh gorngv oc, mienh mingh nyanc orv hopv diuv haiz njien-youh gorx, feix duqv ninh haih jiez sin daaih haih yangh jauv nor, ninh mv baac hopv aqv lorqc. Yie gorngv, meih zungv haih dongz aqv oc. Sortv meih buoz haih dongz nor, meih mbai maiv maaih zuqc haih zorqv diuv hopv nyei saah? Mv baac weic zuqc ninh mbai mingh, buoz mv haih dongz, dorh jienv ga'naaiv, yie mbuo mv zorqv bun ninh, ninh mv haih longc, mv haih duqv hopv diuv, zoux gorx guangc mingh. Ndongc naaic bueix jienv mv baac corc hnyouv mv gaengh yienc ndongc haaix, jiez gorn naaic mv gaengh yienc orqc. Zuov taux ziangh hoc jiex jienv mingh, jiex jienv mingh, jiex jienv mingh, fatv jienv mingh taux ninh lamh nzuonx seix. Mangc ninh maengc ninh gengh yienc. Gorngv mbuox nyei maa orqc, ninh gorngv mbuox nyei maa, ninh cau fiem taux nyei maa hnangv, ninh nyei maengc naaic ninh bun Tin-Hungh ninh mv zuqc nzauh. Ninh mbuo buatc ninh juoqc setv ninh fiem-fingx jiez gorn yienc caux hmuangv doic, weic zuqc ninh jiez gorn zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo buatc I^saa^laa^en fih hnangv nyei orqc, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo 20 hnyangx gu'nguaaic maengx mienh daic nzengc. Mbuo gorngv, O, Tin-Hungh mborqv njaaux ndongc naaiv seix. Maaih camv gorngv yiem mbuo maengc naaic, Tin-Hungh mv zeiz ndongc naaiv seix naaic, mbuo mv muangx waac. Mbuo buatc nyei orqc, yiem mbuo ganh nyei laangz, mbuo ganh deic-bung, mbuo ganh jiu-baang orqc, maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo gorngv, O, yie nzunc gan longx Ziouv lorqc. Aav dangh ninh mbuo longx daaih ni orqc, mbuo buatc ninh mbuo gan longx Ziouv fai? M'dauh mienh naaiv ndongc haaix horpc zuqc gan longx Ziouv weic zuqc Tin-Hungh aengx borqv jienv ninh nyei maengc, hnangv He^se^kai Hungh nor orqc. Mv baac daaux nzuonx mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh orqc, longc haaix nyungc mborqv njaaux mbuo, bun mbuo ganh nyiemc ganh zoux faix. Mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv haaix nor njaaux taux mbuo taux Tin-Hungh, dongh hnamv mbuo dauh Ziouv, njaaux taux mbuo hnangv nor taux Zaangc Diex. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo nyei maengc mv deix caamx naaiv orqc, laengz zingh Tin-Hungh longc ziex nyungc njaaux taux yie mbuo taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic faix nyei, mbuo yaac zuqc mangc duqv buatc. Buatc taux Tin-Hungh buoz-dauh, buatc Tin-Hungh zoux nyei gong. Hnangv yie gorngv nor, yiem yie maa yie ganh nyei maengc, ninh nzuonx daaih orqc, laengz zingh Tin-Hungh nyei, ninh ganh haih jiez sin yangh deix, ninh haih nyanc deix deix ziex hnoi. Yie laengz zingh mbuo jiu-baang mienh tengx jienv daux gaux, mv baac cuotv taux ninh longx daaih, ninh ganh gorngv ninh zingh ginx mbuox mbuo orqc, buatc Tin-Hungh zoux nyei gong mbuoqc horngh nyei sic. Yietc kang yiem ninh maengc, jiex kang yiem ninh maengc, jiex kang ninh nyei maengc. Weic deix sic nor, yie daux gaux mbuox Tin-Hungh naaic, tov Tin-Hungh longc dongh ninh buangh zuqc nyei njaaux ninh, bun ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, bun ninh gauh hiuv duqv Tin-Hungh, gauh hnamv Tin-Hungh, gauh ei Tin-Hungh yiem ninh maengc. Weic zuqc ninh buangh mv deix sic. Mv zeiz gorngv buangh mv deix sic Tin-Hungh bun ninh longx daaih. Mbuo buatc lorqc, maaih ziex dauh dongh duqv mv deix longx daaih orqc, duqv siang-liepc zeiv daaih, zoux sic haaix jangx ninh mv daaih longx mienh nor, mv goux jienv, ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mv hiuv duqv gorngv dongh maaih dauh mienh zuqc siev maengc weic bun ninh mbuo duqv daaih. Mbuo mv duqv la'kuqv taux Tin-Hungh en-zingh hnangv nor. Yiem naaiv seix zaangc nor, hnangv Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang orqc, yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv, naaiv deix sic yietc zungv cuotv daaih zoux nyungc zeiv yaac fiev jienv weic donv mbuo. I^saa^laa^en Mienh buangh zuqc nyei sic naaic donv taux mbuo. Mose gorngv nyei waac naaic donv taux mbuo weic bun mbuo yiem yietc gitv gitv lungh ndiev yiem naaiv setv mueiz nyei hnoi. Mbuo gorngv I^saa^laa^en Mienh ndongc naaic zieqv duqv en zingh, hnangv nor mbuo ni? Tin-Hungh dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo zieqv duqv nyei fai? Lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie mv gorngv taux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh en zingh. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei fai? Mose donv taux I^saa^laa^en Mienh, se gorngv meih mbuo la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc baaix ganh dauh zienh, meih mbuo ndongc haaix zungv zuqc mietc. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 19 yiemc, I^saa^laa^en Mienh zuqc mietc nzengc, mbuo buatc oc. Ih zanc oc, ninh mbuo cuotv ninh mbuo camv oc. Ih zanc daic nzengc, zuqc mietc nzengc, ninh mbuo deic-bung faix gorx 40 mai, mingh lorz 40 mai jauv hnangv. Mv dien deic-bung yiem naaiv lungh ndiev oc, zutc aav lamh nzengc aqv. Ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Ninh gorngv mv deix sic mbuox mbuo, ninh gorngv mv deix sic zungv cuotv daaih donv mbuo. Se gorngv mbuo la'kuqv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, mingh zaangc ganh dauh zienh, mbuo ndongc haaix zungv zuqc mietc. Weic naaiv oc, yie se daaih gorngv cau fiem taux maaih mienh camv nyei, ninh mbuo njaaux dorh jiu-baang mienh nor, mienh hnangv zoux baac mienh zuqc mietc baac. Mbuo ganh duqv njoux baac mietc, maaih deix mienh zuqc mietc baac, mbuo mv gorngv taux mienh mv zeiz. Mv haih hnangv nor hnamv oc, dorh jiu-baang mienh mv haih hnangv nor hnamv. Dorh jiu-baang mienh ninh mbuo zuqc hnangv nor mbuox taux ninh mbuo, mv dungx la'kuqv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mingh zaangc ganh dauh zienh, zienh haaix nyungc oc? Maaih mienh zaangc nyaanh nyei zienh, maaih mienh zaangc gong nyei zienh, maaih mienh zaangc ga'naaiv zienh, maaih mienh zaangc ziex nyungc nyei zienh. Haaix nyungc baac zienh naaic mv zeiz longc buoz diu doz waac daaih nyei ga'naaiv hnangv oc. Zienh naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv haaix nyungc doz gauh jienv Tin-Hungh bun taux meih maengc, wuov nyungc bun zienh bun meih maengc. Se gorngv gong gauh jienv jiex Tin-Hungh oc, naaic benx meih zienh. Nyaanh gauh jienv jiex Tin-Hungh oc, naaic meih zienh. Se gorngv meih maaih nyei ga'naaiv oc, gauh jienv jiex Tin-Hungh oc, naaic meih zienh. Weic naaiv ninh gorngv, se gorngv meih mbuo mingh zaangc ganh dauh zienh, meih mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc mietc. Nyei cau fiem naaic hnangv nor, mv oix bun haaix dauh yiem naaiv haiz doz nyei mienh, mv baac ninh mv sienx kaux dongh ninh mbuo haiz nyei. Liuz wuov nzunc hnoi oc, zuqc mietc, weic zuqc ninh mv sienx kaux Tin-Hungh. Mose donv I^saa^laa^en Mienh, se gorngv mbuo la'kuqv, yie donv taux mbuo, se gorngv mbuo la'kuqv, mbuo mingh zaangc ganh dauh zienh, yie mv hiuv duqv mbuo zaangc nyei haaix nyungc zienh, haaix nyungc gauh jaaix bun Tin-Hungh, haaix nyungc gauh jienv bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo ndongc haaix zungv zuqc mietc. Naaic mv zeiz yie gorngv oc. Tin-Hungh nyei waac, Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 19 yiemc. Mbuo Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh, mbuo mingh zaangc haaix nyungc zienh oc? Zienh dongh haaix nyungc jienv nyei bun mbuo gauh jienv jiex Tin-Hungh. Zuqc mietc weic zuqc mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, mv sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, mv sienx dongh Tin-Hungh donv nyei waac. Hnangv Yo^han Sou 3 zaang 16, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Mv baac haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh zungv zuqc dingc jienv zuiz. Sienx oc, mv zuqc mietc. Mv sienx zuqc mietc. Mbuo mingh zaangc zienh, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Maaih deix gorngv, yie sienx nyei lorqc, mienh dorh yie gorngv deix waac nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zaah Ging-Sou mienh oc, mienh dorh mbuo gorngv deix waac mv njoux mbuo. Mbuo njoux naaic, mbuo duqv njoux naaic weic zuqc mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Sorng mbuo kungx longc nzuih nyiemc hnangv, mv baac mbuo nyei hnyouv mv sienx, mbuo nyei maengc mv ei jienv, mv ziangh daaih puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv sienx. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv zeiz gorngv mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac naaic yie sienx Yesu mi'aqv. Loz-hnoi mbuo mienh sienx Yesu naaic, ninh mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou daaih ninh mbuo hnangv nor sienx. Mv baac zorngv mbuo zaah Lomaa Sou 10 zaang oc, 9 yiemc mingh taux 13 yiemc mbuo buatc oc, haaix dauh longc nzuih nyiemc yaac longc hnyouv sienx. Nzuih naaic gorngv cuotv dongh mienh haiz nyei oc, hnyouv sienx naaic mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv dongh ndo jiex yiem mbuo nyei maengc. Maaih mienh camv nyei nzuih nyiemc nyei, hnyouv maiv sienx. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Tov Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo weic bun mbuo duqv longx, bun mbuo gauh zuangv ninh, gauh ziangh puix sienx ninh nyei mienh. Hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang 10 yiemc gorngv nor, mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo se ziux mbuo buatc horpc njaaux nyei, yaac weic dangh baav hnangv. Mv baac Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic bun mbuo duqv longx, yaac weic bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. Mbuo se zoux zuiz-mienh, mbuo zoux die maaih qangx mbuo mborqv dorngc mbuo fu'jueiv nyei oc. Mv baac mbuo hnamv gorngv mbuo nyei fu'jueiv nzunc baav naaic mbuo gorngv hemx mborqv njaaux ninh mbuo naaic weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo daaih mbuo mborqv njaaux, mv zeiz gorngv weic mbuo qiex jiez daaih mborqv njaaux. Qiex jiez daaih mborqv njaaux se benx zuiz. Mv baac mbuo hnamv gorngv ninh mbuo zoux dorngc mbuo mborqv njaaux naaic ei jienv Ziouv nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv ei jienv Ziouv nyei lingc, ei jienv Ziouv leiz njaaux ninh mbuo naaic hnangv nor. Tin-Hungh longc ninh nyei waac njaaux mbuo, njaaux mbuo oc. Mbuo mv muangx ninh nyei waac, maaih ziangh hoc ninh mborqv njaaux mbuo. Maaih deix oc, zuqc mborqv zungv mv muangx yaac maaih. Maaih deix oc, buatc mienh zuqc mborqv muangx mi'aqv. Yie sienx gorngv mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Yie maaih buo dauh fu'jueiv. Maaih buo dauh fu'jueiv mv fih hnangv gorngv ninh mbuo zuqc setv. Maaih dauh baav naaic meih mborqv mv baac za'gengh ninh mbuo mv guen mv goux, faix coc naaic yie mborqv njaaux ninh mbuo, haaix zanc ninh mv guen mv goux mv mun. Zoux cuoqv mbuo hnangv oc. Mv baac dauh baav naaic meih mborqv wuov dauh, wuov dauh guai gorngv yienc mi'aqv, simv mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor oc. Mv zeiz zanc gorngv zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mbuo buatc Tin-Hungh mborqv njaaux mienh, horpc zuqc njaaux taux mbuo fih hnangv nyei, mbuo zuqc simv nqoi. Weic haaix nyungc sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux oc? Meih mbuo zuqc diev kouv naanc se weic zuqc mborqv njaaux. Ging-Sou ninh gorngv oc, Tin-Hungh zoux bun mbuo hnangv zoux bun ninh nyei dorn-jueiv nor. Maaih haaix dauh dorn-jueiv mv zuqc mborqv njaaux? Ging-Sou ninh gorngv, Hipv^lu Sou 12 zaang da'7 yiemc, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo weic Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo naaic weic bun mbuo duqv longx, weic bun mbuo oix hnangv ninh nor cing-nzengc. Hipv^lu Sou 12 zaang da'10 yiemc, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo naaic weic zuqc ninh hnamv mbuo. Ninh hnamv nyei ninh mborqv njaaux. Haaix dauh zoux ninh dorn hnamv ninh mborqv njaaux, mv zeiz dorn hnamv mborqv njaaux. Yie haiz mbuo mienh gorngv camv gorqv, m'dauh ninh mv mborqv. Caux nyungc mborqv naaic ninh fu'jueiv nzuonx nor ninh gorngv, mv zeiz ninh fu'jueiv. Zinh ndaangc yie faix yie mbuo laangz naaic hnangv nor, m'dauh fu'jueiv buatc mv muangx waac gorngv, ninh dorn da'yietv jiex dauh dorn fai da'yietv jiex dauh sieqv buatc mv muangx waac, mv buatc zoux die mienh mv mborqv njaaux. Wuov deix yaac buatc mborqv njaaux nyei. O, naaic mv zeiz ninh fu'jueiv. Mborqv dauh nzauh jienv ninh auv gorngv ninh, weic zuqc mv zeiz ninh jorn-jueiv ninh maiv doic mborqv nor. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh mborqv njaaux mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo. Mbuo zoux ninh zien dorn ninh mborqv njaaux mbuo. Longc biaav fitv mbuo, se gorngv Tin-Hungh mv mborqv njaaux mbuo zoux zuiz nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fai? Se gorngv mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz nor, mbuo mingh dorngc jauv, mbuo zoux dorngc naaic ndongc haaix ninh mborqv njaaux mbuo nyei. M'dangv mbuo nyei die nor, mbuo zoux fu'jueiv mienh, ninh ndongc haaix mborqv njaaux mbuo nyei. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mborqv njaaux liuz, hoqc liuz oc, nqa'haav ziouc bun mbuo duqv baengh orn duqv longx. Hipv^lu Sou 12 zaang 11 yiemc. Yiem mbuo nyei maengc nor, mborqv njaaux liuz nor, mbuo duqv longx maaih ziex nyungc. Mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh hnangv nor mborqv njaaux donv jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Weic naaic Tin-Hungh se daaih mborqv njaaux mbuo. Mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac oc. Da'faam nyungc, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, oix zuqc gan longx Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc, yangh ninh nyei doz-leiz taaih ninh. Nzamc Leiz-Latc Sou da'8 zaang da'6 yiemc. Weic zuqc Ziouv nyei en zingh gengh longx haic bun taux mbuo. Duqv fuqv nyei mienh maiv dungx la'kuqv bun fuqv wuov dauh Ziouv aqv. Naaiv hnangv nor, duqv fuqv nyei mienh mv dungx la'kuqv bun fuqv wuov dauh Ziouv. Duqv Ziouv nyei waac njaaux nyei mienh mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei. Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx bungx ndortv yietc diuh ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz. Zoux hnyouv ninh gorngv buo nzunc daaih dongh wuov joux waac gorngv, mv dungx la'kuqv ninh nyei leiz-latc, mv dungx la'kuqv ninh nyei lingc, mv dungx la'kuqv ninh nyei leiz. Camv yaac gorngv nzunc deix baav mbuo la'kuqv mingh oc. Gorngv buo nzunc naaiv daaih gauh mv la'kuqv aqv. Dongh yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei lingc leiz. Nzamc Leiz-Latc Sou da'8 zaang 11 yiemc. La'kuqv nyei mienh mv zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac. La'kuqv mienh hnangv nor, mv zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih ziux yiez fei fangv. Mv zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv hnyouv. Mv daaih dorh Ziouv nyei waac daaih ziangh jienv yiem ninh mbuo maengc. Mbuo buatc oc, weic zuqc hnyouv maaih longx nyei sic cuotv, I^saa^laa^en Mienh la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Weic la'kuqv mv zieqv duqv Ziouv zoux jiex daaih nyei, ninh mbuo leih go Ziouv. Leih go Ziouv liuz, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Mv muangx Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo mingh zaangc zienh. Ninh mbuo zaangc zienh liuz, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz bun ninh mbuo zuqc mietc. Mbuo doqc taux Ging-Sou naaic, mbuo buatc hnangv nor oc. Yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc ninh mbuo zanc-zanc bangc kaux Ziouv, weic zuqc ninh mbuo bangc Ziouv goux ninh mbuo lungh hnoi zanc longc mbuonx, lungh muonz zanc longc douz, bangc Ziouv bun ninh mbuo maaih maa^naa nyanc, maaih hnaangx nyanc, maaih ziex nyungc nyanc. Liuz ninh mbuo taux Kaa^naa^an Deic-Bung, Tin-Hungh bun nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei. Liuz ninh mbuo duqv longx daaih, ninh mbuo la'kuqv Ziouv. Mienh camv la'kuqv Ziouv nyei en. Ziouv mborqv njaaux jiex nyei, Ziouv nyei waac, Ziouv longx nyei ziangh hoc, longx nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Duqv longx nyei ziangh hoc mbuo gauh oix zuqc faix fim yiem mbuo nyei maengc naaic. Duqv longx nyei ziangh hoc mbuo zuqc faix fim yiem mbuo nyei maengc, nzauh heix mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc mienh kouv nyei mienh, butv baengc nyei mienh, aav lamh nzuonx seix mienh, mbuo buatc ninh mbuo jangx taux Ziouv longx gormx fungc aqv. Mv dingh liouh caux Ziouv gorngv waac, zanc-zanc cau fiem taux Ziouv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc gorngv, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie mv baamz zuiz dorngc meih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Mv dungx la'kuqv Ziouv oc, mv dungx leih go Ziouv. Leih go zaih dangh nziouv zanc zoux dorngc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo zorqv Ziouv nyei waac daaih zanc jienv hnyouv. Hnangv yie gorngv lorqc, jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, dorh Tin-Hungh waac daaih muangx. Mienh doqc nyei meih muangx, meih haih doqc wuov deix meih zuqc doqc. Mv maaih sienx Tin-Hungh mienh oc, hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, maaih deix mienh yietc hnoi nyanc ziex donx. Nyei maa ih zanc oix zuqc nyanc ndie daaih yietc hnoi nyanc ziex donx hnaangx. M'daaih hnangv naaiv nor mbuo buatc taux maaih mienh camv gorx nyanc yungz sin ziex donx. Mv baac maaih mienh camv gorx yietc norm mbuoqc zaangc zungv nyanc yietc donx hnaangx yungz lingh wuonh. Meih hnangv naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Mbuo mv haih oc, se gorngv mbuo mv haih doqc Ziouv nyei waac mienh, mbuo gengh zuqc muangx doz. Ih zanc mbuo mv maaih dorngx jai sin, ih gitv lungh ndiev mbuo yiem lungh ndiev naaic, mbuo haih muangx doz yiem mienh doqc Ging-Sou daaih. Hnangv yie gorngv, yie maaih ziangh hoc yie bueix njormh. Mbuo bueix njormh daaih mbuo hnangv zoux, mbuo zueiz jienv hnamv naaiv hnamv wuov fai mv zeiz oc, mbuo muangx doz. Meih bueix njormh naaic, yietc dimv i dimv meih bueix njormh nyei ziangh hoc, yietc norm i norm ziangh hoc meih bueix njormh naaic, meih haih muangx duqv yietc buonv Ging-Sou. Mbuo haih zorqv mbuo nyei phone daaih oc, baqv jienv norm kuotv, bungx jienv mienh douc doz, bungx jienv mienh doqc Ging-Sou, ziangh muonz muangx orn mbuo nyei hnyouv. Maaih mienh hnangv nor zoux, Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo ei Ziouv nyei waac biux mengh gorngv, bun cing gorngv mbuo mv la'kuqv Ziouv, mbuo zieqv duqv Ziouv. Meih hiuv duqv Ziouv nyei waac mienh, meih ei Ziouv nyei waac mienh, bun cing gorngv meih mv zieqv duqv ninh nyei en zingh. Se gorngv meih mbuo hnamv yie, Yesu gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Hnamv Ziouv nyei mienh, ei Ziouv nyei waac mienh, mbuo hnangv haaix ei Ziouv nyei waac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac? Fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, yie a'hneiv meih nyei leiz-nyeic, maiv haih la'kuqv meih nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 16 yiemc. Mbuo buatc taux yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 101 wuov ninh gorngv, yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh yietc zungv orqv nyei jauv, weic bun yie ei jienv meih nyei waac zoux. Haih simv nqoi waaic nyei sic weic zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv maaih haaix dauh zanc-zanc mangc meih. Yie gorngv mbuox nyei dorn, nyei dorn leih go gorx yie. Yie gorngv mbuox ninh lorqc, yie mv zanc-zanc haih mangc meih hnangv yiem biauv nor. Yiem biauv zorqv meih mingh doqc sou, yie mv haih zanc-zanc mangc meih. Mv baac nduqc nyungc naaic, se gorngv meih ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, meih haih simv nqoi orqv nyei sic, simv nqoi waaic nyei sic. Se gorngv haaix zanc meih la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, meih haih mingh dorngc jauv. Hnangv nor jienv jiex bun ninh naaic, mv gunv meih doqc haaix nyungc baac meih zuqc jangx taux Tin-Hungh waac. La'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux maux oc. Mose ninh gorngv oc, nziex meih mbuo hnyouv zoux maux, la'kuqv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei dorngx. Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang 14 yiemc. Mbuo sienx Yesu mienh, yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh, lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv maaih haaix dauh horpc zuqc gorngv oc haih zoux maux haaix nyungc. Ninh mbuo maaih nyei fai, ninh mbuo duqv nyei fai, ninh mbuo maaih nyei haaix nyungc fai yiem ninh mbuo seix zaangc nor, nziex mbuo nyei hnyouv haih zoux maux la'kuqv Ziouv mbuo Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv mbuo yiem haaix nyei zinh ndaangc? Jangx duqv zinh ndaangc mbuo maaih deix liemh heh mv maaih daqc, liemh lui-houx zungv maiv zuqv. Yiem deic-bung oc, liemh dorngx zungv maiv dorngx yiem, liemh domh mienh zungv maaih. Mbuo jangx duqv naaic oc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv deic-bung daaih, mbuo hnangv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh mingh baamz zuiz dorngc ninh. Hnamv zaaic oc. Tin-Hungh ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor nyei, zoux maux benx gorn bun mbuo mv zieqv duqv Ziouv, la'kuqv Ziouv nyei en, Ziouv nyei waac. Haaix dauh hnangv nor bun cing nyungc zeiv oc, mienv nyei hungh oc. Tin-Hungh zeix ninh daaih benx yietc dauh domh fin-mienh. Ninh buatc fin-mienh zaangc Tin-Hungh, ninh hnyouv yiem hnyouv hnamv zoux maux gorngv oix fin-mienh zaangc ninh. Ninh hnyouv gorngv, Yie, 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 yie. Ninh hnangv nor gorngv oc. Zorqv mbuo doqc I^saa^yaa Sou 14 zaang mbuo buatc aqv. Zoux maux benx gorn bun mbuo zieqv mv duqv Ziouv, la'kuqv Ziouv nyei en, la'kuqv Ziouv nyei waac, weic mbuo ceng mbuo ganh nyei banh zeic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo hiuv duqv nyei, ih zanc naaiv Tin-Hungh mv bun mbuo tauv yietc diemv qiex, mbuo nyei hnyouv mbokc dorngc hnangv oc. Mbuo zungv daic mi'aqv. Hnangv mbuo haih ceng taux haaix nyungc oc yiem mbuo seix zaangc naaiv. Weic naaiv Baulo gorngv, Yie haih mingh haih daaih naaic weic Ziouv nyei en hnangv bun taux nyei maengc. Naaiv hnangv nor oc. Hnangv Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh nor, oix zuqc jangx jienv Ziouv meih mbuo Tin-Hungh, bun mbuo maaih banh zeic butv zoih daaih. Butv zoih naaic mv dorngc oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux ninh nyei ong-taaix houv jienv liepc ngaengc waac, hnangv ih hnoi nor. Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang 16 yiemc, yietc nyungc zuiz dongh mbuo ih jaax hnoi sienx Yesu nyei mienh caux zinh ndaangc nyei mienh fih hnangv nyei oc, buangh zuqc zoux nyei, se ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh, mv jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh, mv jangx taux Tin-Hungh nyei waac, la'kuqv Tin-Hungh nyei mienh zaih dangh nziouv zanc mingh zaangc zienh, mingh leih go Ziouv, guangc Ziouv. Hnangv Baulo yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'cietv yiemc naaic nor, Meih mbuo maaih haaix nyungc mv zeiz meih mbuo zipv daaih? Wuov nyungc se gorngv meih mbuo zipv daaih nor, meih mbuo weic haaix diuc bungx waac-maux hnangv maiv zeiz meih mbuo zipv daaih nor? Ninh gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh oc, maaih haaix nyungc mbuo duqv daaih mv zeiz Tin-Hungh bun daaih oc. Nyungc-nyungc Tin-Hungh bun daaih, yietc zungv longx nyei fuqv. Yaakopv gorngv longx nyei fuqv Tin-Hungh bun daaih. Hnangv nor naaic mbuo fu haih ceng gorngv naaic mv zeiz Tin-Hungh bun daaih. Sienx Yesu nyei mienh, Giduc mienh, oix zuqc jangx jienv, oix zuqc zieqv duqv mv zeiz la'kuqv. Mv maaih dauh la'kuqv mbuo die mbuo maa. Maaih mienh zungv mv hiuv duqv haaix nyungc, mv baac hiuv duqv ninh die ninh maa nyei mbuox, zoqc zoqc hiuv duqv ninh die ninh maa mbuox nyei. Mv baac maaih mienh mv hiuv duqv ninh die ninh maa nyei en-zingh, mv ziangh mv zoux bun cing ninh mbuo hiuv duqv, zieqv duqv. Maaih mienh jangx duqv, mv baac mv zieqv duqv. Maiv maaih mienh la'kuqv hnangv yie gorngv nor. Maaih haaix dauh la'kuqv gorngv haaix dauh yungz ninh mbuo daaih, haaix dauh dorh ninh mbuo hlo daaih, fai maaih haaix dauh la'kuqv duqv naaic? Mv baac maaih mienh camv nyei la'kuqv zieqv mv duqv ninh mbuo domh mienh en-zingh. Meih mbuo la'kuqv Tin-Hungh dongh zeix mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, dorh mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, zuangx jienv njiec naaiv ndau-touv, longx nyei ndau-touv, bun mbuo haih hiaangx daaih weic bun mbuo haih hlo, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei fai oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv Tin-Hungh donv I^saa^laa^en Mienh oc, yie oix dorh Tin-Hungh nyei waac daaih donv taux mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv mbuo Cross Point Mienh nyei jiu-baang. Mv baac donv taux fingx-fingx mienh, yiem norm-norm dorngx mienh fih hnangv nyei. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem Meiv Guoqv mienh, mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo duqv nyanc beuv, duqv biauv longx, duqv gong longx zoux, duqv jiem nyaanh camv faaux, duqv cie camv, duqv ziex nyungc camv, ga'naaiv camv jienv faaux. Nziex mbuo hnyouv zoux maux la'kuqv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, hnangv I^saa^laa^en Mienh, dongh dorh mbuo cuotv Laauh Guoqv, Pa'maah Guoqv, Taiv Guoqv. Yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh daaih oc, mv baac Tin-Hungh dorh mbuo cuotv daaih nyei mienh. Yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz buoz-ndiev, yiem sunx haaix kouv, maaih janx hoic mbuo zuqc wuonx loh, maaih hungh jaa hoic mbuo. Hnangv Nzamc Leiz-Latc Sou da'8 zaang 12 taux 14 nor, donv taux I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh donv ninh mbuo se gorngv taux ninh mbuo la'kuqv Ziouv, buoqc zaangc baaix zienh, ninh mbuo zuqc mietc. Yie cau fiem taux mbuo nyei jiu-baang mienh, cau fiem taux mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv yiem Meiv Guoqv deic-bung mienh. Maaih camv gorngv ninh mbuo mingh zaangc zienh, nzauh heix ninh mbuo zuqc mietc, weic zuqc ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Maaih camv mienh zinh ndaangc nor gorngv ninh sienx Yesu nyei, ih zanc mingh lomc zaangc zienh, nzauh heix ninh mbuo zuqc mietc. Mv baac maaih mienh camv nyei oc, ninh mv cau fiem taux deix mienh. Yiem ninh mbuo ganh jiu-baang ninh mbuo zungv mv gorngv taux mbuox taux. Mv baac nyei hnyouv gengh mun taux dongh nyungc mienh, weic zuqc mv oix bun ninh mbuo zuqc mietc. Weic zuqc Tin-Hungh paaiv meih benx douc doz mienh, meih zuqc douc Tin-Hungh nyei waac mbuox mienh. Meih mv zeiz gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv baac meih gorngv mbuox mienh dongh mienh horpc zuqc hiuv nyei. Wuov zuqc hnoi mbuo daic mbuo haih hnyouv nqaai nyei mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, dongh meih heuc yie douc nyei, yie douc mi'aqv. Mienh ganh ginv mv muangx. Mv zeiz gorngv yie gamh nziex maiv doix douc. Maaih ziex dauh ndaam mengh gorngv ninh mbuo zoux dorh jiu-baang nyei mienh, zoux fin-saeng nyei mienh, zoux zunh doz nyei mienh. Ninh mbuo souv Tin-Hungh nza'hmien ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc, Yie buatc mienh zuqc mietc, buatc mienh mingh zaangc zienh, mingh lomc zaangc zienh, mv baac yie maiv doix gorngv. Liuz bun ninh mbuo zuqc mietc, nzauh taux yie ganh nyei gong, fai nzauh taux yie ganh mengh fai nyungc oc, fai nzauh taux mienh nzorng mbuo fai oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, yie hnamv meih mbuo, mv oix mbuo mingh zaangc zienh, liuz bun mbuo zuqc mietc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie la'kuqv Ziouv mi'aqv fai? Yie mingh zaangc ganh dauh zienh nyei fai? Haaix nyungc zoux mbuo nyei zienh? Tin-Hungh gauh jienv jiex. Haaix nyungc gauh jienv jiex Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei zienh. Haaix nyungc gauh jienv jiex Tin-Hungh benx mbuo nyei zienh yiem mbuo nyei maengc. Haaix gorngv maaih deix dorh nyaanh daaih zoux zienh oc, maaih deix dorh gong daaih zoux zienh, maaih deix dorh ga'naaiv daaih zoux zienh, maaih deix dorh maaih ga'naaiv daaih zoux zienh. Yie saauv nzengc haaix nyungc zoux mbuo nyei zienh lorqc. Mv baac mbuo ganh hiuv nyei, haaix nyungc zoux mbuo nyei zienh naaic. Mbuo dorh deix zungv zienh daaih oc, buov guangc, hnangv Ko^lin^to, hnangv Ko^lo^si, hnangv Fi^lipv^poi, ziex norm saengv nyei jiu-baang, dorh ninh mbuo zienh daaih buov guangc nzengc, nzuonx daaih zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh. Ih hnoi oc, mbuo juangc jienv aengx nyanc singx hnaangx. Mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx weic jangx taux Yesu. Hoqc nyei Ging-Sou gorngv, maiv dungx la'kuqv. Maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyanc singx hnaangx naaic weic jangx taux Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 taux 33 ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv, se dongh Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm njuov daaih yaac laengz zingh Tin-Hungh. Ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx taux yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei gorngv, Naaiv norm zaanv, zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se weic longc yie nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac oc, longc saeng-kuv nyei nziaamv. Ih zanc siang-ngaengc waac Yesu nyei nziaamv. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx taux yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux yie aengx daaih. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih mbuo mienh camv butv baengc, mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. Se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev mienh dingc zuiz. Ziouv mborqv njaaux mbuo, bun mbuo mv zuqc caux ninh mbuo dingc zuiz. Ninh hnamv mbuo, mborqv njaaux mbuo. Gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc daaih nyei hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Nyanc singx hnaangx naaic weic ziex diuc jauv nyei orqc. Maaih mienh mv hiuv duqv nyanc singx hnaangx zoux haaix nyungc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jauv nyanc singx hnaangx weic mbuo muangx Ziouv nyei waac. Nyanc singx hnaangx nyei mienh naaic, ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac. Muangx Ziouv nyei waac mienh ziouc wuom nyei leiz liuz naaic benx muangx Ziouv nyei waac. Matv^taai Sou 26 zaang 26 yiemc taux 27 yiemc, Yesu gorngv orqc, ninh zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi daaih bun ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gorngv, Zipv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. Yesu aengx zorqv norm a'ngunc diuv daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! Naaiv benx hatc nyei waac. Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo zipv daaih fai zorqv daaih nyanc, bun hopv maah, gunv hopv maah, fai gorngv hnangv naaiv zoux maah. Naaiv se benx hatc nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo oix zoux duqv mv zoux duqv. Sienx Tin-Hungh mienh maaih i nyungc mbuo zuqc zoux. Ziemx wuom nyei leiz caux nyanc singx hnaangx naaic bun mbuo muangx Ziouv nyei waac, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh. I nyungc naaic mbuo zuqc zoux. Nyanc singx hnaangx orqc, weic duqv caux Ziouv maaih jiu tong. Mv daaih gorngv nyanc singx hnaangx naaic bun cing gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac. Nyanc singx hnaangx naaic bun mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei mienh. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 41 mingh taux 42 gorngv, mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Mbuo buatc lorqc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh liuz, ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih mv go 3000 dauh mienh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz yaac lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov. Mv yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo, mbuo gorngv nyanc singx hnaangx mienh naaic ninh yietv yec hnangv nor. Da'yietv orqc, ninh mbuo haiz doz. Haiz doz nyei mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac daaih. Sienx Tin-Hungh waac mienh ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz. Ziemx wuom nyei leiz liuz ninh mbuo muangx mienh njaaux Tin-Hungh waac, ninh mbuo ei Tin-Hungh waac. Ei Tin-Hungh waac mienh orqc, ninh mbuo juangc jienv maeqv njuov, juangc jienv nyanc singx hnaangx. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'ziepc zaang 21 ninh gorngv, meih mbuo hopv Ziouv nyei zaanv, maiv haih hopv mienv nyei zaanv. Meih mbuo juangc Ziouv nyei dieh, maiv haih juangc mienv nyei dieh. Maaih leiz gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc jiex daaih, jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo nyanc singx hnaangx orqc, weic biux mengh gorngv orqc, mbuo sienx Yesu daic, ninh nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Naaiv weic jangx taux nyei, mouz laanh mienh gauh zuqc sienx, gauh zuqc nyanc orqc. Se gorngv mv nyanc nor ni, maaih deix gorngv, O, hnangv naaic yie maiv doic nyanc. Meih hnangv naaiv gorngv daaih nyanc, meih deix zuqc zuqc daic nor maiv doic nyanc, yie mv nyanc orqc. Mbuo muangx longx deix Yesu gorngv nyei waac orqc. Se gorngv mbuo mv nyanc nyei mienh hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo mv nyanc hnangv haaix nor? Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Se yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh nangh daaih. Daic mingh aengx duqv nangh daaih orqc. Weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv caux hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Sienx Yesu mienh orqc, Yo^han Sou da'luoqc zaang 53 taux 58 gorngv taux gorngv, sienx Yesu nyei mienh, meih sienx Yesu nyei mienh, meih zoux naaiv orqc, naaic hnangv nor nyei, meih zoux naaiv bun cing gorngv meih sienx Yesu nyei mienh, meih sienx taux Yesu zoux nyei gong, meih sienx Yesu nyei waac, meih caux Yesu juangc maengc ziangh, meih zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih yiem meih maengc. Meih mv haih gorngv yie sienx Yesu maiv oix zoux naaiv weic zuqc yie oix zoux zuiz. Hnangv nor maaih eix leiz gorngv meih mv sienx Yesu. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, naaiv mv zeiz yie gorngv meih doqc naaiv nor mbuo buatc oc. Yesu ninh gorngv, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc. Maiv maaih ziangh maengc nyei mienh mv duqv njoux nyei mienh. Haaix dauh nyanc ninh nyei orv, hopv ninh nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih yietc liuz nyei maengc weic zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv meih mv nyanc oc, bun cing gorngv meih mv maaih yietc liuz maengc nyei mienh, bun cing gorngv meih mv sienx ninh, weic zuqc meih mv zoux ei jienv ninh gorngv nyei waac zoux. Weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv naaic se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv oc, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh oc, mbuo zoux naaiv bun cing gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac. Mbuo zoux naaiv bun cing gorngv mbuo jangx taux Ziouv zoux nyei gong. Mbuo hnangv nor nyanc singx hnaangx weic biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu daic liuz, ninh nyei nziaamv maaiz mbuo naaiv. Mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv taux loz-ngaengc waac nyei mienh, mbuo mv bieqc hnyouv taux mbuo siang-ngaengc waac zoux nyei liepc ngaengc waac. Yiem loz-ngaengc waac oc, mbuo buatc dorn-la'gauv, Tin-Hungh siex maengc zipv oc, ninh mbuo gorngv zorqv nziaamv nzaatv jienv meih gaengh ndaangc, nor mv zuqc daic, meih dorn-la'gauv mv zuqc daic. Haaix dauh sienx wuov deix oc, nzaatv jienv ninh mbuo gengh mv zuqc daic. Mv nzaatv wuov deix oc, zuqc daic nzengc I^yipv Deic-Bung nyei mienh. Loz-ngaengc waac naaic liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo hiang-hnyangx ninh mbuo nyanc siex maengc zipv, hiang-hnyangx ninh mbuo nyanc siex maengc zipv. Liuz Yesu oc, doix jienv nyanc siex maengc zipv ziangh hoc, Yesu liepc siang-ngaengc waac longc ninh nyei nziaamv bun mbuo gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh, sienx ninh nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Mbuo zoux naaiv bun cing gorngv mbuo sienx ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei. Hnangv loz-ngaengc waac mienh mbuo sienx gorngv dorh saeng-kuv nziaamv mingh an jienv wuov njongc, an jienv wuov gaengh ndaangc, bun ninh mv zuqc daic. Mbuo sienx gorngv Yesu nyei nziaamv liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax, nzaaux mbuo, fioux mbuo, bun mbuo mv zuqc daic, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic bun mbuo hnangv nor zoux, bun mbuo jangx taux naaiv. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu, caux Yesu maaih jiu tong. Mv zeiz gorngv weic mbuo zoux nyei. Weic duqv yietc liuz nyei maengc naaic, mv zeiz gorngv mbuo nyei banh zeic bietv duqv, mv zeiz gorngv mbuo haih zornc duqv, zic duqv duqv. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Baulo ninh gorngv mengh nyei E^fe^so Sou da'2 zaang, ninh gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, mv maaih haaix dauh haih ceng taux. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei nyanc, a'hneiv nyei hopv, weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex maiv nyanc. Mv zeiz gorngv mbuo nyanc naaiv oc, mbuo zoux zuiz liuz mbuo mv oix nyiemc zuiz, mbuo mv nyanc. Daaux nzuonx mbuo sienx Ziouv nyei mienh, zien sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyiemc zuiz caux Ziouv maaih jiu tong, mbuo nyanc. Hnangv da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 16 ninh gorngv, ninh gorngv mbuo weic laengz zingh mv norm zaanv, laengz zingh Tin-Hungh liuz ziouc hopv. Maaih buonc juangc Giduc nyei nziaamv mv zeiz? Maeqv nqoi njuov wuov zanc, mbuo maaih buonc juangc Giduc nyei sin mv zeiz? Zeiz nyei. Zeiz nyei oc. Naaiv mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong. Weic naaiv mbuo mv zeiz zanc-zanc zoux. Yietc hnyangx mbuo zoux biei nzunc liuz, yie lengc jeiv njaaux taux mbuo, bun mbuo gengh jangx taux nyanc singx hnaangx se sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux weic biux mengh benx fangx bun mbuo jangx taux gorngv, jangx taux Ziouv daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac zorqv qangx daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, zorqv qangx daaih caux Ziouv jiu tong. Mbuo nyanc singx hnaangx se benx ziangh hoc bun mbuo mangc nzuonx wuov Yesu zoux jiex nyei gong, mangc nzuonx Yesu zoux gong, jangx taux Yesu daic div mbuo nyei zuiz weic ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, ninh nyei sin zuqc mun bun mbuo duqv longx, ninh nyei nziaamv zuqc liouc cuotv bun Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Nyanc singx hnaangx yaac fih hnangv nyei oc, ziangh hoc bun mbuo mangc, mv daan gorngv mangc jiex daaih nyei hnangv, mbuo mangc ih zanc, mangc mbuo nyei hnyouv. Nyanc singx hnaangx ziangh hoc bun mbuo mangc taux mbuo ganh gu'nyuoz hnyouv, zaah mbuo ganh nyei hnyouv, nyiemc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz. Tov Ziouv guangc mbuo zuiz ndaangc mbuo hnangv nor oc, ndaangc mbuo nyanc. Weic naaiv dangh mbuo baac mingh mbuo muangx jienv nzung bun mbuo maaih qangx nyiemc zuiz. Liuz mbuo sai juangc jienv nyanc. Mv daan gorngv yie nyiemc liuz aengx nzuonx mingh zoux mv zeiz. Nyiemc liuz, guangc liuz, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh nyiemc zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei guangc ninh mbuo zuiz, fioux ninh mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo mienh nyei waac gorngv nyiemc hnangv, Janx nyei waac naaiv gorngv guangc, nyiemc yaac guangc nyei mienh. Mbuo buatc hnangv nor, nyanc singx hnaangx da'faam nyungc oc, bun mbuo nyanc singx hnaangx naaic benx ziangh hoc bun mbuo mangc mingh wuov ndaangc. Ziangh hoc bun mbuo maaih lamh hnamv weic Yesu laengz jienv aengx daaih dorh mbuo. Se gorngv Yesu mv gaengh daaih mbuo nzuonx seix oc, mbuo duqv caux ninh yiem, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux ninh yiem, mbuo nyei sin zuqc biopv njiec ndau. Mv baac Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac se gorngv Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo corc mv gaengh daic nor, mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih gapv Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Mbuo mangc mv duqv taux norm ziangh hoc, mangc mingh wuov ndaangc. Yie sienx gorngv butv baengc nyei mienh nor, ninh mbuo hnangv nor nyei. Mv baac mbuo longx nyei mienh maaih ziex dauh mbuo mv zieqv duqv naaic. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo mv longx nyei ziangh hoc nor mbuo jangx duqv naaic nyei. So hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux zaah mbuo nyei hnyouv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo sai nyanc singx hnaangx oc. Tov meih nyanc jienv nzung oc, liuz nor mbuo muangx jienv nzung liuz nor mbuo longc deix ziangh hoc daaih zaah mbuo nyei hnyouv, zaah mbuo nyei maengc, nyiemc mbuo nyei zuiz. jangx taux Ziouv zoux nyei gong, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc zienh daaih nqaeqv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo dorh daaih buov guangc, buov guangc, dorh daaih guangc, tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien orqc. Maaih deix zienh mv zeiz longc buoz diu, mv zeiz longc buoz doz, mv baac zienh yiem mbuo hnamv nyei, zienh yiem mbuo ziangh nyei, yiem mbuo zoux nyei ziex nyungc nyei orqc.